Napisał mój mąż, więc myślę, że jak pisał te słowa, to była jego inspiracją. Więc Państwo trochę mnie poznacie teraz w związku z wysłuchaniem tego tekstu. Ja muszę teraz tutaj się zabawić w DJ-kę i zobaczymy, jak nam tutaj to zabrzmi. Czy Państwo wszystko dobrze będziecie słyszeć? W razie czego, jak będzie za głośno, proszę zapytać uszy. Nie, chyba nie jest za głośno. Nie, trochę głośniej, prawda? Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, a baba tam dotrze, choćby i na ośle. Koniom lżej było, z wozu babę zepchnął, a baba na koniec świata dotrze pieszo. A myślałby kto, że jestem jak z żelaza, że to się nie zdarza, jest się nie zdarza. Myślałby kto, że jestem jak z kamienia, że się nie zmienia, że się nie zmienia, że się nie zmienia. A we mnie baba jest liryczna, drżąca, płacząca, romantyczna. A we mnie baba jest cichutka, jak myszka, jak miszka, jak mrówka. Bo baba to kochanica, to żona matrona, zoza i dziewica. Bo baba być musi naraz za wszystkim, ty na nią uważaj, bo pogubi listki. A myślałby kto, że jestem jak z żelaza, że to się nie zdarza, to się nie zdarza. Myślałby kto, że jestem jak z kamienia, że się nie zmienia, że się nie zmienia, że się nie zmienia. A we mnie baba jest liryczna, drżąca, płacząca, romantyczna. A we mnie baba jest cichutka, jak myszka, jak piszka, jak mrówka. Zaraz nam zagra sekcja tęta, drodzy Państwo. I będzie gorące latynoski klimat. Możemy sobie nawet ten poklaskać, jeśli ktoś ma ochotę. Mężczyźni śpiewają, że ten baba jest liryczna.